ima ya gbe ẹre, ima wa ye nẹ dia dee. Okpia ni ya ẹre o, ọ ya, wẹ nene rre ikue na nian. Ẹmwẹ ọ zẹ ọ kue igho ne ima tae. E te ima wa mẹ te iran miẹn egbe iwinna vberriọ ni. Gama for too happy o. Ẹsọn rrọọ o, sokpan ọkpa nọ, igho ne ọ rrọọ vbe zẹ ye. But mẹ do ya ru ẹre o. Iwinna ugbo na, erha ima wa wọ na. Iya, kena na vba wẹ o, evba na wẹ wẹ o. Erha ima wa wẹ na. Kena na vba wẹ o, na wẹ o. Emwi ne ima do wan vba nọ, ẹ i gu ima ye, de ẹ do ma ye nian. A zio nian wẹ, dinna na o. Ena ghi rre igue na nian, a ye ẹko a wẹ. Mẹ do ya, mẹ mu ẹre o. Mẹ mu ẹre wẹ ima eva ne ima rrie Ẹdo. Ne ima ya mu okọ ọghe obọ ima gbọ. Ma te wa rrie igue emwi na. We are wasting here. Ẹmwata tae, erha uwẹ rrie Ẹdo a? A, iye ẹbọ wa ye Ẹdo. Mẹ mwẹ. I mwẹ ẹgbẹ, I mwẹ ọse, I mwẹ ọtẹn. Erha vbe iye ma bọ ye odọ, u ghe khokho gbo na, erha vbe iye mwẹ vbe ẹko bọ ma. Ẹ i ma ye, vbe a ya ru Ẹdo. Ehin, a ye, a ye, a ye, a ye. Ii, ovbi aleke ni ghẹ ọse wa, miẹn wo. Oh, oh, yeah. Hi. Bravo. Pasi eti o, Samudia. Hi. Samudia mi. Vbene owẹ na wa ya kọnkọn. Gbẹu, gbẹu. Wẹ ma rẹn emwi ne mẹ khian ta o. Emwi ne uwa ta. Ẹ o, wẹ mẹ ne ọ ya kọnkọn. Ẹ o, gu mwẹ gu ẹguan. Ọ ma gu mwẹ guan. Vbene aro eva na ya kọnkọn ne uwẹ wa mwẹ na. Erriọ wa vbe ya kọnkọn ya bẹghe emwi ne ọ ma. Emwi ne ọ ma, mẹ ne uwẹ a ta nẹ sin. Irẹn nẹ. Ẹ o, ovbi aleke ni. Wẹ emwi ne do tie ẹzọmọ. Ivin ẹzọmọ kọe. Osanobua ye egbe. Ẹ o! Ọmọ mose. Vbe odọ a ji ẹ? Ah! Hey! Ọ ye khuẹ. You be bad guy o. Yeah, inside bad guy, bad guy dey now. Inside bad guy. Bad guy dey. Hey! Oh my, uwe bad guy. Ah, uwe emwi dan, emwi dan ru. Hey, hey. Ọni ọ vbe zẹ ne Osanobua na rẹn wẹ egbe emwi ne I gualọ. Ọ ya ẹre. Ew! Ọ ye khuẹrhẹ. Osanobua na ọ gele wa, ọ gele bẹghe. Ọ ye khuẹrhẹ. A wẹ eva wa rran. Oh. Ẹ o, ọ je vberriọ, odọ wa je ẹ. Ẹwẹ, ya. Bastard! Ẹwẹ. Iye mi ọ zẹ kpẹ o. Ya mẹ se. Ẹ se ma na hin. Dẹkun wẹ jọ na. Ya, ijọ ẹre ugbo na, ya ti ghọghọ ima. Wẹ gha jọ ẹre ugbo wa ban na ne kpia ghe a. Ma ya mu erha ma vbe ghọghọ. Bẹsẹ. Wa ye. U rhie ugbo, wa rhie ore rran. Ẹ khian na wa ban ma, ma kpẹ ma khuo na. Hẹn? Ye. Vbene mẹ a ban nọ ẹre na? Ẹ ya. Vbene mẹ jọ na ma? Ẹ ma, ọ bebe, gbe, ye te be vbe ni sa wẹ nian. A bẹghe emwi ne ọ rre ototọ. Ẹ wẹ unu wẹ je ma gu emwi ne ọ rre ototọ. Wẹ vbe otọ. Mẹ deghẹ. Ah, je ọna ma rre banban na, ya wa si gie mu erha ni a tie owa. U ka mose. Wẹ a zẹ ẹwu ne guọ, ọni wẹ ọmwa ne ọ bẹghe wẹ, bẹghe wẹ. Ọni, ah. Dede ne uwa rhia vbe nana, dede ne uwa saka vbe nana. Vbe ẹmwẹ ẹse, inu wa gba rrie ẹre. Wa vbe ghọghọ. Wa vbe ghọghọ. Ere nene ghọghọ vbe ba nọ. Hẹn? Je imẹ ma ye ukpọn na. Vbe ẹse la wa ne u ya fi ukpọn wẹ. Igi ne ya fi ke iri ọwọ ni mẹ wẹ gbe la wa. Iga ini yo, ọre ise machine. Erha ni a ya rẹn ẹre owa. Vbe ẹmwẹ ẹse, du ẹmwẹ ni ta na nian. Erha ni a ya rẹn ẹre owa. Ah, eno ya lu gha vbọ. A khian nian. Iga ini mu ise machine giẹgiẹ. Mu nene, giẹgiẹ yo nene ra gu miẹn iga ya, ni miẹn ra ya mi iga yi. Ọ ma yọn nẹ, ah. Inu wa wu gbọgba khian na yi. Oghọghọ. A khian nian, ye nu rre. Ah. sẹ ye ru ne ọ ma ye rre. Hai! Ani ghi mẹ tama do mẹ sẹ wẹ ne ọ rre rre na miẹn eke na lu vbe eke na. Ah, u vbe ye uwu owa sin. Irẹn mwẹ wa mudia ne egbe wọ nẹ. Ah, u ya wa mu mwẹ, u vbe gha uwu owa sin. Ẹ, iye mwẹ nọ, iye mwẹ odidi mwẹ. Iye u ya ghẹ ya kpẹ vbe owa nuẹn gui. Wẹ tama wẹ wẹ ne a rherhe a lu ugbo vbe eke ladian. Ne I ke khẹ wẹ sin, wa rre wẹ emwa na khẹ wẹ. Ọ ma gia kpa na. Ah, ẹ gha vberriọ nẹ. Ọ sẹ ọghọghọ. La gia khian, wẹ mẹ like na do a dilọ ọmwa. Gia khian. Ne imẹ ta na, ma erriọ ni. A do fian mwẹ wẹ o. Wẹ gu mwẹ mu erha mwẹ o. Ẹ? I mu ọgua mu ẹghẹ mwẹ. Ẹhẹn, ne I ya khẹ wẹ sin o. Ẹgba, wa, wa, wa. Sunday. Wọn ni wa ru mwẹ. Vbene uwẹ vbe ovbi Aleke wa ya ku, ọ wa ye mẹ. Kevbe wẹ ọmọ Osegbe. Ọmọ mẹ ebo mwẹ nọ. Ẹ i mẹ tama. Ọmọ mẹ ebo. Na wẹ erha ghi ye mu. Osanobua rẹn, ọ wa ghe ruẹ rhie ovbi Aleke ni mu. Emwi ne imẹ wa ho ọmwa na nẹ wẹ, deghẹ te iran wa vbe miẹn egbe ọmwa vbene ọ ye, vbene uyinmwẹ ne ọ gba nẹ, ose ọ gba nẹ, deghẹ te iran wa vbe miẹn egbe ovbi Aleke vberriọ, I ghẹ ghọghọ. Wẹ vbene mẹ ye mẹ guan gbe ọvo. Emwi ne ọ ye mẹ te ta. Osanobua ne ọ rhie ẹre, ọ vbe rhie ne ọ vbe mu ose sẹ ọnii ne uwẹ. U wa gbe orhiọn kotọ. Isẹ. Mọ, a gbe orhiọn kotọ. Osanobua ne ọ rhie ẹre, ọ vbe rhie ne ọ vbe mu ose sẹ ọnii, ọ rhie mu zẹ evba nẹ. I kue yọ. I kue yọ rhunmwuda, rhunmwuda wẹ na nọ Osanobua, Osanobua rre. Wa, ẹmwẹ te a ta na. I kue yọ. You are sweet, baby. Yeah, baby. Oh, kiss me, baby. Urhiẹnrhiẹn Ah, urhiẹnrhiẹn gbe. Vbene u ya mu ose, u ya rhie emwi. Ah. Hey, ya mu story ye wẹ. Emwi ọkpa ghi ta ẹsọe ne I rhie wẹ. Ah, ẹ ya khuẹ. Bẹ́ẹ̀ sì ni ayé náà. Ma understand, wa gu Yoruba ni. Ẹ, ọ ma de emwi rhia na ghẹ Yoruba kan. I wa nọ emwi ne ọ ta ne u gu mwẹ ladian mwa na rre. Ẹ, Abiẹmwẹse, ma miẹn vbene ẹvbo na wa gba sẹ. Ivbi Aleke ni wa rre ẹvbo na, vbene iran bun sẹ, wọ ghi mose sẹ vbe hia. Wọ mose sẹ vbe hia. Ẹ i na zọ ẹvbo na wẹ, ma miẹn vbene imẹ vbe ye na nian. Ma i wẹ wa, ma ye uviẹn. Ẹna wẹ, I ru ẹmwẹ wẹ. Kevbe wẹ, I ho ne ima gba rrọọ zẹ mwẹ. Uwẹ a ghi gie ẹba na, uwẹ gie mẹ a. Wẹ gie mẹ ẹba. Ẹ o lare, a o kue gba ne uwẹ. Oyi. A o kue yan wẹ. A o kue ẹvbo na nuẹn. Oyi. Egba khian gho si wẹ. Ẹ o wẹ ivbe wa vbe ẹgba wẹ de nọ. Ija. Ee, wẹ ne okhuo, okpia ghi mu okhuo mudia. Ọ na gha te egbe mwẹ vbene iran na ma rẹn. Ọ kẹkẹ ne uwẹ ne okhuo rẹn wẹ. A wu uwẹ ọkpa, I wa kẹ vbe nene ẹvbo ghi mẹ mwẹ ọmwa ne imẹ gu. I wa rrọọ vberriọ. Ekie nene ọ sẹ nẹ, irẹn mu igho ye uwẹ uhunmwu. Ọ mu igho ye uwẹ uhunmwu nẹ a? Ẹn, ọ sẹ mwẹ nọ, ọ sẹ mwẹ nọ. Mẹ si lele rre wẹ a do mu igho ye uwẹ uhunmwu. Idobo erha na, ẹ te uwẹ mẹ yan mẹ kpa. Idobo erha na, wẹ yan ẹn na na, I wu wẹ yan ẹn na. Sẹ, mi ọ rua kẹkẹ, ọ rua rre. Ọmọ, wẹ yan ẹn na, idobo erha. Ma miẹn vbene uwẹ yan ẹn na, mẹ yan khuẹ. Uwẹ na. Ọmọ idobo erha na, a na gbe na. Ọsẹ mwẹ ọghọghọ. Ẹ ne kherhe ye vbe uwu egbe. Vbe ọ wẹ iran tie ẹghẹ ọmọ rhie, ọ ma gu mwẹ wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Vbọ wẹ irẹn miẹn vbe agbọn? I ma emwi ne ọ miẹn vbe agbọn ghọghọ o, I ma emwi ne ọ miẹn vbe agbọn. I ma zẹdẹ emwi ne ọ miẹn vbe agbọn. Vbene ọ na rẹn wẹ ọse ẹ iran vbe egba khian mwẹ khin. Ọnii ọ shock mẹ vbe uwẹ na. Iya. Okay, vbe irẹn wẹ irẹn gualọ vbe egbe uẹ? Ẹn, ọ wẹ irẹn ọnii ma vbe irẹn gba rrọọ zẹ evba nọ. Ẹn, wa ọnii wa rhie mwẹ ye owa. Ẹn, ya ru emwi ne I rhirhi a gualọ mẹ, I na wẹ, ah, ah. Ọvbokhan okpia na rere ku egba, bi to si evba si. I ma jaji. I ma zẹdẹ, ah. Mi ya wọ mwẹ. Wẹ tama Ọsumwẹ. Ọ tama ẹn. Vbe a ya tama ẹn? Vbe a ya tama ẹn? La wu wọ sẹ mwẹ, wa gbẹn gberegbe. Wa biẹ egbe nẹ. Wa gbẹn egbe nẹ, rhunmwuda, mẹ ma emwi ne ọ mu yan ẹn, ọ si ọmwa. U ye, okay, rẹn wẹ, egba khian wu wẹ, ọ si irẹn nọ, ọ ye ziun rre. Okay, vbe irẹn wẹ irẹn gualọ na nẹ? I ma rẹn ọdẹ te iran kpẹ bu iran dee o, I ma rẹn. Ha! I ma emwi ne ọ mu yan ọmọ rhie. I ma emwi ne ọ mu yan ẹn. Mẹ te wẹ irẹn vbe mwẹ ẹwaẹn. Ọmwa kpọlọ ya mwẹ ẹwaẹn, avbe nọ ni je wẹ mẹ ghe lẹdẹ ni ke. Ọ fi ẹwaẹn yi. Wa gbẹn egbe nẹ. Yo si mwẹ. Ọyima. Ih, kọ vbe mẹ. Emwi ya ye. Kọ. Kọ. Ọsẹ mwẹ o. Mẹ ma kọ lẹsin, mẹ wa rhie odọ wẹ odọ. Ẹ o. Ọ te wẹ iran sẹ dian vbe, ọ gha khama vbe ne odọ wẹ iran sẹ. Sokpan ọkpa nọ, mẹ zẹ kẹkẹ vbe ọ ma rre, ọ rhie mẹ sẹ dian. Ikuo khian ghẹghẹghẹ, ọ fu ẹwu rua. Ẹ rre owa nẹ? Ẹ rre owa. Mẹ ọkpa wa rre owa. Mẹ te le evbare vbe okhuo ni vbe odọ. Iho! Rẹkpọn Osanobua. Wa ta khọ ya. Ẹ o, ẹ o, ọ rre khama ẹse. Ọma. Ọye. Iho. Iho. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ẹdẹ wa ta. Ikuo, mẹ wo dọgọ vbe ni. Ikuo khian ghẹghẹghẹ. Orinmwẹ ni, ọ na okhuo. Igbiagia, igbiagia, ẹ fu ẹvbo ru. Igbiagia, ẹ fu ẹvbo ru. Yọ ma ni. Sa ọ mu afu. Ma je otie mwẹ. Vbe a wa la ẹvbo, owẹ guẹrre. Ẹvbo ma mwẹ nian. Ẹvbo ma wẹ. I ladian emwa ne I ya miẹn iran ye obọ ne ọ ma mu mwẹ. Ẹvbo, I tota vba na. Ma ẹvbo khian gba rre owa na do agbagba mwẹ. Ẹvbo. La ẹvbo, la ẹvbo, la ẹvbo. Ọma, ọma ne uwẹ. Osamudia mwẹ sẹ emwa. Mọ do gualọ. Mọ do gualọ. Ẹ ọ sẹ wa khin. Ọre ọ wẹ irẹn ne mwẹ wẹ. Ẹ na hama wẹ, u ru owa u ladian. Owa ta sẹ. Ke ẹ na kpa. Ọ i dẹ gbere wẹ, wa khama ẹre, I na ku do bu ru owa. Khama ẹre ru owa. Iye vbe uwa gbia. Ija. Khama Osamudia mẹ ghi ru owa, vbe ọ gualọ mwẹ ba, I rhie Osa. Ima wẹ gba duẹ ẹki ne egbe nọ na do a si Osa. Ẹ ọ sẹ wẹ nọ? Mẹ ma kha ghẹ ọ si mẹ. Ẹhẹn, wẹ na wo wa gbe a? Eye, Osamudia mẹ a ta egbe rrie emwa. Khama rẹn wẹ, I na ku dobọ arugha, khama rẹn ghi ru owa. I rre owa, avbe gba ọmwa ba mwẹ orhiọn rre iwua. I rre owa. Ma o, na nu ẹn. Ọ ghi sunu rre uwa na, uwa gui a? Iye, uwẹ wa kabọ a nẹ ẹmwata ni. Inọta ni ẹgẹ fo, kabọ a nọ mwẹ. Gba wa izẹ nọ, nọ, nọ. Ẹmwẹ ne I ghẹ ta I do tama o. Mẹ khama uwẹ nian wẹ, ẹ gie Osamudia mẹ, Osamudia mẹ a ku dobọ rre. Khama rẹn wẹ imẹ ne ọmọ oyi, ghi rre owa, I rre owa. Vbe gba ọmwa ba orhiọn rre iwua. Ọ gualọ mwẹ ba, I rhie Osa. Ma wẹ ne ọ do a si vbe owa. Sa mẹ mẹ wọn. Ọmọ ye, tota si. I tota nẹ nua khian. Osamudia mẹ, Osamudia mẹ, Osamudia mẹ. I rhie Osa. Nuje na, ọ gba wẹ gbe. Nuje na. Wọ́n ẹ, a biẹ kugbe, kugba nọ. Ọ gba wẹ gbe. Ọ gha wa la vbe ladian. Abiẹmwẹse. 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 Ẹ ma miẹn ẹmwẹ ne I gha tama wẹ ẹghẹ nii. Ọ ye rre ọmọ orhiọn, kabọ iwẹ mwẹ wẹ, iyo ne ima gba rrọọ zẹ vbe, you know, mẹ rẹn vbene uwẹ khian na. Ọmọ rẹ, wẹ dẹ vbe emwi ne ọ ma ye da gbe uwẹ ya wẹ ẹvbo na. Gberra na wa rhuẹrhuẹ lele okhuo khian, wa khọ wẹ. Wẹ mwẹ emwi ne I winna ne uwẹ, u mwẹ emwi ne u ru. Ha? Ya ghe ọsẹ wẹ rhie Ẹdo. U mwẹ emwi ya gbọn, agbọn wẹ ru. Ọ rhie Ẹdo. U mwẹ emwi ne u ya gbọn wẹ ru a? Inu wẹ ta. Ọsẹ mwẹ rhie Ẹdo. Ọsẹ mwẹ imẹ nian, mọ imẹ mọ ọmọ uyi. Irẹn na vbe gha re eni na vbe tie irẹn. Emwi yọ ọmwa zẹ. Wẹ ghe wẹ nian, la lẹga, khian lẹga nu ghe. U mose, ọ na miẹn wẹ ne ọ ma, ọ te yan ẹre na. Ẹdo vbe dọlegbe mu mwẹ mudia. Ẹdo dọlegbe mu mwẹ mudia. Ọni gbafa. Ọni gbafa nu ẹrọ. Eki tobi dẹ, ekhue mu. Ayọ ye owa. Ọkpadi khian vbe a nọ ne uwẹ. Iwẹ ọkpadi, ọ khian vbe a ye ne uwẹ. Idobo rọ, obọ ẹvbo khin, mẹ a wa vbe miẹn obọ ya wẹ miẹn obọ ẹvbo ye uwẹ aro. Ẹ worry. Oghọghọ, ọmọ rhie, ọ ma ye gie egbe ọghọ. Wẹ wẹ ne o. Ọ wa khian wian wian yọ mẹ egbe. Ọni ma kan mẹ, rhunmwuda wẹ ne u tama egbe khian wẹ, u sẹtin ta. Mẹ mwẹ obọ vbe uwẹ. Ẹ o, ọ di ọkpa wẹ wa mẹ ne uwa ta ye mwẹ na. De ne u wẹ ne I ta yi? Wa ghi tọ rhiẹnrhiẹn wẹ na vbene ọ kpokpo wẹ nẹ, ọ sẹ ọmọ na unu tama ẹn. Ẹmwẹ wẹ ta ladian vbe unu na. Ẹmwẹ wẹ ta ladian vbe unu na wẹ wa ghi tọ rhiẹnrhiẹn. Ẹmwẹ wẹ ta na, de tọ rhiẹnrhiẹn mẹ, wa ghi tọ rhiẹnrhiẹn mẹ. Ẹ rhunmwuda de rhiẹnrhiẹn uwẹ, ọ si egba khian wẹ, ọ kpokpo wẹ, yo kpokpo wẹ rre, u ma i sẹtin tama ẹn. Uwẹ wẹ ne imẹ i ru uwẹ na. Ha. Ọmọ ni sẹ ẹmwẹ nian o. Ọsẹ, mẹ ghi vbe ya kpokpo uwẹ, mẹ ghi vbe tama uwẹ ba ghe. Wẹ worry. Ẹ, ọ ghe zọ, u understand, ọ ghe zọ. Rhunmwuda vbene ọ ya ru wẹ, ọ suppose wẹ te tama egba khian wẹ nẹ nian. Ẹ? Ẹ ti mo, I wẹ ne u tama ẹn, ne ọ miẹn na gu ẹe guan. Iran vbe ne u tama ẹse. Iya, ọni wẹ vbe mo yi na. Ọni na mo yi, wa ta ẹdẹ, wa rhie emọ ne ukpan. Hàn? I ma tama ẹdẹ ọmwa ni he tama. Ee, wọ sẹ ma. Wẹ, o wa mu mwẹ vbene u ya te nene mwẹ. Ọmọ, iwẹ ne I wa sẹ edian ne I do talọ ẹmwẹ ọsẹ wẹ ma. I do talọ ẹmwẹ ma wẹ, rhunmwuda vbe ma ye understand vbene ọ ya ru emwi hẹ. Eh? Wa miẹn. Kẹghẹ kẹghẹ ne ọ wa ya miẹn mwẹ dee, ọ wa mu mwẹ mudia. Abiẹmwẹse, irẹn wa wẹ mwẹ wẹ. Irẹn wa, mẹ na te a ogie Miku nọ. Ẹ, ọmwa igbafa ne a ya gba ukpo gie eha. Kẹghẹ kẹghẹ ne ọ wa rhirhi ya miẹn mwẹ kugba kẹghẹ. Ọ Ọ te emwi ne ọ khẹ ne a wẹ mọ mama nẹ. Ọ ma wẹ igbakian nẹ wẹ. Egbe wa guọ mwẹ o. Ọ wẹ ne I sẹ wẹ ẹre o. Ọ wẹ kemwikemwi ne I rhie a gualọ. Ọ wẹ iran wẹ mẹ. A rhie emwi oyu kan. Mẹ de te iran mu ẹmwẹ kuẹ ra, te iran si wẹ kuẹ nọ, nọ ni hia ẹmwẹ ọ ma ye emwi ne ọ ru. Han? I vbe do akpọnọ sẹ eva. Iye mu bo mi vbe agbọn. I ma rẹn nẹ o. Ọ ma ẹvbo si mẹ wẹ. Ọna vbe ya mu wẹ mudia, wẹ dia gu wẹ guan. Vbe ọ ma rẹn? Imẹ nọ yọn ọrun dia. Ọ wa yọn. Ekene na wa nẹ, vbe ọ sikẹ mẹ guan, a yọn ma wia wu nuẹn. Ọ wa bọ ghi na, ọ wa ghi. Ọ ma ya mẹ, a guẹ guan. Guẹ guan. Guẹ guan. Hẹ, rhunmwuda mẹ miẹn egbe ne ọ na dẹ, okhuo vbe a kue ne ọ sẹ eva. Han, mẹ miẹn egbe ne ọ na dẹ. Ẹ? Vbene ọ na wa ghe, ọse ma vbe wẹ wa hin. Ha! Ya guẹ guan. Ọ ma yọn. Nẹghẹ disturb wẹ, ke na rhie mi wẹ nẹghẹ disturb. Guẹ guan o. Mọrri. Mọrri. Ẹo. Da wo wan wẹ? Ha? Ọta ni mẹ nọ wẹ, wo na ọta. Ẹo, da wo wan wẹ? Ha? Ni ọta ni wẹ nene. Because ma uji nọ emwi nọ yọ e. Nọ emwi nọ yọ e. Ẹmwẹ wẹ ta na. Ẹo, e girlfriend mẹ ọkpa, ọ wẹ mwẹ vbe. Nana mẹ wẹ dẹdẹgbe, dẹdẹgbe. Ọ ya disturb ovbi ẹre. Ha? Ikhuo ya bun vbo e. U ma de, avbe girls ni wa lo enu, u ma deghẹ iran. Sẹ ya ọsiọ, u ma deghẹ ọsiọ e. Wẹ na miẹn wẹ ọ ghi mu yọ wẹ. Ha? Wẹ na miẹn wẹ ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ yọ wẹ. U talọ fo nẹ. Di talọ fo nẹ. Ẹ o lare. Dẹdẹ ne imẹ si, ne ima si mu egbe, u na ya mu igho yọ uhunmwu. Dẹdẹ ima si yọ e, ima ghi yerre. Ne u na mu igho yọ uhunmwu ikhan, dẹdẹ ima si koko yọ e. Wẹ ne mẹ ta. Ya. Imẹ nọ na ne u ye mwẹ rre, ẹdẹ ne ima ya si yọ, ne a na ya du gie ọmwẹ ọghẹ, ọ wa vbọ, dẹdẹ ne ọ si gha khin. E girlfriend mẹ. Ọ wẹ ne ọ mota yi. E girlfriend wẹ nọ. Ẹ tu wẹ mu igho yọ uhunmwu. Lare, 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 Samudia mẹ. U do a gha mwẹ orhiọn o. Ukpokpo mwẹ o. Ukpokpo mwẹ orhiọn, Samudia mẹ. Ẹ tu rhie ẹre ye owa nian. E girlfriend wẹ, ẹ i wẹ ọvbokhan wẹ, la wowo. Ukpokpo mwẹ orhiọn. Ne ọ rhie ẹbọ ye net, ẹ ọ score o. Uwẹ mwẹ I tama wẹ. Ne ọ rhie ẹbọ ye net, ẹ ọ score. Ọ si e girlfriend wẹ. Ah, vbene imẹ vbe uwẹ ku sẹ. Wẹ ya to stop khin mẹ vbe iyeke. U ya gu ẹguae vbe iyeke. Do a tota mu a ya ma yan tota, ọ ma mu a yọ. La ọzẹkpẹ na miẹn egbe. Ọ ma, wa la rọ, wọ kpa wan yọ. Samudia mẹ. Samudia mẹ. Mẹ sẹrriọ na. Ah. Samudia mẹ, lare. Ọghe nọ. Iyokpẹn ne a gun ẹzọ. I ya ye ne ọ ma nọ. Kakabọ, eno hia benefit uwẹ vbe benefit mẹ. Te a ba ghe, ọ da mẹ. Ya wẹ ne iran rhie Ẹdo. Eh? La wo okhuo la o. Ah, ah. Wẹ ne a rhie Ẹdo, wa ya vbe Ẹdo. Dọmọ ne uwẹ vbe Ẹdo, dọmọ ne u khin sẹ vbe a na. Iye o. Ọni o, ọni. Igho ne I ya mu akobọ mwẹ, akobọ mwẹ gbọ vbe Ẹdo. I ya vbe sẹ evba ne I wẹ winna, ẹ i winna ugbo na. Ha? I ya vbe wẹ winna, a vbe do a miẹn wẹ, I vbe do a miẹn igho kherhe kherhe vbe obọ. I ya rre, I do rhie o, a rhie Ẹdo. Ma eva gba ya rre odọ. Wẹ wa ta ẹvbo unu nian ọlọghọ. A ta ẹlọghọ. U na do wẹ a kha. Levba sẹ evba nii. Wẹ ọ miẹn ẹghẹ ne iran gbe vbe Ẹdo iran ke do gha mwẹ ẹvbo. Uwẹ wa sẹ Ẹdo vbe na, igho wa sa kua. Wẹ vbe mẹ, I hustle la mẹ, mẹ gua hustle. Ha? Ya sẹ evba nii, ẹ worry, ọ ghẹ emọ ma kpa vbe odọ ẹmwẹ. Ẹvbo ni ye Ẹdo, ẹvbo ni ye Ẹdo ni, ẹ ma ya fẹfẹ ọmọ, ẹ ma ya fẹfẹ ọmọ vbe Ẹdo. Ha? Ya sẹ evba nii, ọghe mẹ khian lo mwẹ. Ọghe ne ẹmwata, ẹmwẹ Ẹdo na, ọ ma kpa vbe egbe ne uwa khian. Ọ ma kpa vbe egbe. Ẹ worry. Ya rre, promise me. Promise me. Sẹ mẹ. Ya rre, ya rre, imẹ a do mu ya die Ẹdo. Unu ẹghẹ ne uwa gbe vbe Ẹdo nii, uwa do si mẹ ọkpa igue na. Iye rre evba nii. Ẹ? Wẹ iye rre evba. Irẹn wẹ, u khian wẹ, emwi ne uwa gba ye kẹ, irẹn wẹ trust me. Ẹ? Irẹn wẹ, u khian wẹ emwi ne uwa gba ye kẹ. Irẹn i gba wẹ. Orhiọn mwẹ ma muẹn, ikue, orhiọn mwẹ ma muẹn, ikue ne u yo, ikue. Ẹhẹn, Abẹrẹsi. I gele rẹn wẹ Osamudia mwẹ ya gu ọmọ rre owa. Ẹ i ghi rrọọ. Ẹmwata. Ẹ ya miẹn ekhọe nẹ. Hii, I bọ ye wẹ emwi, ọ sẹ na tama wẹ wẹ ne u tama ẹn. Rhunmwuda irẹn emwi ne ọ sẹtin ru. Ẹ? Vbene ọ vbe gu ẹgue ba nian, ẹ hiẹn i gha kpokpo wẹ. Ẹ? Ọghọghọ, ọ nian ghi vbe ye na. Iya, vbọ sunu? Ọ vbe a vbe ye na. Vbe ọ wẹ iran tie Osamudia mwẹ, gba khian mwẹ. Ọ wẹ iran rrie Ẹdo. Ọ wẹ iran rrie Ẹdo. Iran rrie Ẹdo. Ọ wẹ tama ẹn. I ma kue o, ya tama ẹn. I kue o. Abẹrẹsi ghe, wa wẹ na vbe ghe yo ghe rre, ẹ te emwi ne ọ rria. Ẹ? Emwi si te vbe nọ, ọ vbe je Ẹdo ba nian, agbọn na vbe ma ẹn ta agbọn vbe ma wẹ. Ẹ? Kia khian. I kue o, I kue. Ekhọe mwẹ khama mwẹ nẹ wẹ ne irẹn kue. Ọ do si mẹ ọkpa ẹvbo na. Ẹ o. Abẹrẹsi, ma vbe wẹ rẹn wẹ Osamudia mwẹ kakabọ wa wẹ mwẹ wẹ. Ẹ khian sẹtin sẹ wẹ a nian. Ẹ? Ọ rre, ọ gualọ wẹ a dee. Sẹ ne ọ khian. Wa vbe ghe yo ghe rre, emwi rhọkpa i rre Ẹdo mwa na, ẹ rre igue vbe edian nian. Ẹ? Emwi agbọn i rre igue vbe edian, kia khian. Ya khian, wa mu wẹ gbe, uwẹ ọkpa ne ọ do mianmian wẹ, ẹ khian mianmian wẹ. Okay. Ẹ mianmian wẹ, mẹ vbe rẹn ọnrẹn. Osamudia mwẹ wẹ mwẹ wẹ nian. Ẹ? Ya ghẹ nẹ, I khian ke baba ne ya ka ghẹ. Iye. Iye, irọ ghẹ. Ẹdo wa ma wa zagbọn obọ. Erriọ nọ, arora arora wa ya miẹn wẹ. Iye, ẹmwẹ ugbo nọ. Wẹ na gbe nọ wan. Uwẹ ko vbe a wẹ. A ma wa mu ugbo. Uwẹ ko a wẹ. Anyway, nene iwinna ugbo ni na, ọ ma ma sẹ iran ni ra. Ọ ma sẹ. Ẹhẹn, ọ ma sẹ, ẹdẹ agbo mwẹ ke ne u rrie. Iwinna afianma. Ẹo. Iran ni rhie ọpia rrie osisi ni nian, iwinna afianma ni khin. Ọ bu khian. Abiẹmwẹsẹ wẹ? Abiẹmwẹsẹ rre owa, ọ wẹ iran sẹ odẹ ọse ọghọghọ. Oh, okay. Ọ wẹ iran sẹ evba ni gbọn. Iye la ọre, wẹ khama ite sẹ dia. Ya tama ẹbẹ ẹre ne uwẹ na wa ye emwa na wa khian ẹmwẹ ọvan vbe owa. Vbene uwa vbe rre na nian, u ma miẹn Abiẹmwẹsẹ vbe owa, ọ vbe khian unu ẹghẹ ne ọ khian kevbe rre. A i khuọ muẹn. Ẹ i khuo, ẹ i khuo. Kọye. Ọ ma. Wẹ ma ye nene ugbo vbe na nian. Ẹ wẹ, ẹ wẹ. Ya ọre ya tama. Ya gbe. Kọye. Ọ ma o. Wa ko. Yes, ma. Kọye. Iye mwẹ, u gualọ mwẹ sẹ owa. Wa gualọ mwẹ. Wẹ ye mo. La imẹ, wa gualọ mwẹ a die owa ba. Wa ka mwẹ kan wo na gualọ mwẹ rrie owa. Odẹ mwẹ kere ne uwa khama odẹ, ọ wa ya mu. Ọsẹ igho. Ọghe mwẹ wẹ din. Ẹdẹ ni rhie na. Ọ ghi nọ hia ya ma ima eva ẹre nọ. Mẹ a vbe ma ban, imẹ a vbe a dee, I vbe do mu wẹ a rrie. Ọ ghi ne imẹ wa rhie igue na. Ọna i ma vbe a na. Wẹ vbe wẹ. Ọnian ta na, wa do kpa rrie Ẹdo nẹ ban nian, wa i sẹ Ẹdo, egbe, u do a miẹn avbe ikebe nọkhua, miẹn avbe ikebe nọkhua, u do sẹ mwẹ rae. Iran wẹ ọ ma ye Ẹdo, avbe ikebe nọkhua iran vuọn Ẹdo. Ikebe nọkhua do miẹn, ọ sẹ mwẹ rae, iran do ikebe a miẹn, ikue abeg. Yes, nkama. Iran ni yo ni, ni sẹ ọvbokhan iran ẹre, ọ girlfriend iran ẹre gue, iran ya ma rre kevbe, iran ma rẹn egbe iran. Iran ma rẹn egbe iran. Ẹ vbe ne uwẹ ye, mẹ te sẹ uwẹ rae. Ikebe ne ọ tie vbe ẹko aha na, wa ya gie ọghomwẹ ne farafara na, ọ ma ye farafara, ọ ma ye farafara na. A khian. Ne iran khian. Osanobua gbe mwẹ ọghe ban. I vbe a dee, I vbe do mu wẹ a khian. Ma eva yan vbe ya enjoy. Imẹ te sẹ wẹ. U la o. Ọ ma o, du kha vberriọ. Mẹ mu ta nẹ wẹ u khian, wa sẹ odọ wa do mu mẹ. U gele a dee, u vbe ne u khare, ẹ fi obọ werriẹ, ẹ fi ekhọe werriẹ. Ẹ gie avbe ikebe ne ọ tie vbe ẹkun, ẹ gie iran miẹn wẹ mwẹ. Mẹ vbe dẹghe iran. Ọghọ ne iran ke a tie mẹ, mẹ vbe winna. Koya. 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 Lare. Wẹsẹ. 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 Osanobua ne ọ vbe wẹ na, ọ vbe ma vbe otọ. Ma vbe ma, ọ vbe ma vbe nian. Emwi ya ne u viẹ ye rre. Wẹ ne I ya mu egbe yi ẹ. Akhuẹ. Akhuẹ. Ọsẹ na. Ọsẹ, ọsẹ. Samudia mẹ. Ọwọ mẹ. Ẹdẹ ovbi na, ẹ te ko wa rinmwian, a ka bọ rhie ẹdẹ na. Ko ma rinmwian jọ, sokpan ọkpa nọ vbe a ru ẹe nọ. Vbe a ru ẹe nọ. Rhunmwuda ọmwa ye mu mẹ. Ohan, ohan vbe nọ khin. Ọghe ya ẹse do vbe ye wẹ. Rhie ohan ni hin ku rre. Mẹ te wẹ egbe rere. Ena wo ma vbe ye mẹ. Ẹ gie ohan mu. Ọmọ bu gha vbe yo ni, ọmọ mu mwẹ. Ọmọ mwẹ do sẹ do nẹ, ọ do miẹn mwẹ, mẹ ọkpa do a bẹbi lọghọ ẹvbo na. Ivbi ẹvbo na do a gie mwẹ. Iran do a gie wẹ wẹ. Iran do gie nọ ni iran. Do a gie mwẹ na, wẹ owa te rre do rhie mwẹ, ọ ma ghi rhie mwẹ. Mẹ, uso ni ẹrọ. A miẹn wẹ okpia, a khama mwa wẹ iran do rhie ọmwa, ma i do rhie ọmwa. Ogie nọkhua nọ. Mẹ a sẹ do, Osanobua na do wẹ. Emwi ọka ne mẹ a wa do wo, I do mu igho ye, I mu wẹ a rrie ọdọ. Ọnii wa re ne uwa ru vbe. Samudia mẹ. Samudia mẹ, mẹ ne uwẹ te na wẹ ya ye ẹmwata gele. Imẹ gele, I mu ẹsẹ. Imẹ yan ẹtin dandandan. Ọ ma sẹ ota vberriọ ni. Ọ ma. Ọ ma na, na ni sẹ ẹse. Ọ ma ni mudia. Ọghọghọ. Gba khian mwẹ kpa nẹ. I, ọkpa nẹ. Hiu, Osanobua wẹ sẹ o. Hiu, Osabudia mwẹ. Ee, Osanobua mwẹ. Ẹko wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. Dede ne ọ kpa. Wẹ gie ba. Oghọghọ, ẹ ki wẹ rhie mẹ. Egba khian mẹ ọkpa, wẹ wa sẹ ghọghọ, uwẹ ghọghọ ba. Ighọghọ na rhunmwuda emwi esi na khin na, emwi oghọghọ na khin. Dede ne ọ kpa. Na nodẹ ọkpa. Ẹ, Baba wẹ sẹ o, Osabudia mwẹ, Osanobua ne ọ rhie ugbẹn ne ọ wegbe ne ọ ya gbe ẹre. Isẹ o. Eo, ọ wa sẹ mwẹ yẹn mwẹ. Irẹn wa gha miss ẹre wẹ gbe. Ẹre wẹ gbe, Osabudia mwẹ, ọ dẹgbe a dee, ọ bu wẹ a dee. Vbene ọ vbe kpa na nian, ọ vbe dekun emwa agbọn vbe odọ nii nẹ, ọ vbe ma iwinna agbọn. Ọ vbe a ru iwinna agbọn vbe odọ nii, ọ vbe a miẹn igho, ọ vbe a miẹn igho rhie guẹ. Emwi esi ni khin. Ọ sẹ na ghọghọ na, ọ sẹ na ghọghọ. Ma, Osanobua gue. Miss you, sha. Wa rrie owa mwẹ do. Huh? Huh? Ighẹ I do tuẹ ruẹ, emwi tama vbe nọ. I do tuẹ ruẹ. Ọni mẹ. Kevbe wẹ, wẹ. Emwi ne ọ rẹn ọmwa, ọ lughaẹn ne emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn ọmwa, ọmwa na nian. Ẹmwẹ wẹ mẹ vbene ọ ye vbe orhiọn mwẹ, ẹ ọ ya mwẹ a dee. Ma miẹn, ne Osamudia mẹ ya kpa rrie Ẹdo nian, vbe ọkpa ghe. Ne imẹ na wa vbe ọse ẹre na, a na khẹke wẹ ne iran rre ne I do a, ne ke na do a mu uwa oze. Na mu uwa oze. Idabiẹ na mu uwa oze. Obi mẹ wia. Ọ ma gua na mu uwa oze. Obi mẹ ma wia. Ọni wẹ rre do tama mẹ a? Ma ye obọ mu isan. Ọni wẹ do tama mẹ a? A mọ ru yi, ne ekhue mu, ne gbogbe, ẹ ghi gẹ vbene I ghi wẹ na, gu mwẹ dee. Obi mẹ wia. Gu mwẹ dee, gu mwẹ dee, come on. Agbe ma gana. Oje. No, iye do tama wẹ. Ẹ, lẹ mẹ lẹtia. Ọ ma sẹ vberriọ nian. Ekhue mu. Ughọ ẹre, ọmwẹmwẹ, ekitobite. Ẹlẹdẹ, wia gbizegbe ni tọn. Gọkua. U rere ovbi ẹmwẹ kankan. Vbene uwẹ ya salikebe nii, ọ gbe imẹ. Ẹ ọre emwi ne ọ gbe imẹ. U khian salikebe, egbe vbe ya kpe ohiọnrọn. U khian yi ẹnẹ. Wẹ wa mu mẹ, wa mu mẹ. Etalọ na, u rre ovbi ẹmwẹ na, họn ukẹ na rre ovbi ẹmwẹ sa khuẹ. Ukẹ na rre ovbi ẹmwẹ sẹ ukpo ne ọ dee. Ọ ma sa mwẹ ọfọ, ọ ma ru mwẹ emwi rhọkpa. Sokpan ọkpa nọ wẹ, ẹlẹdẹ khin idobo erọ, wẹ wa mu ne imẹ. Ikebe ni ne uwa salọ ni, wẹ wa mu ne imẹ. Ọnii mwẹ sotọ. Hẹn? Hei. Bẹmẹse. Nene ba ma ye ga. Ma ye ga, erha ni ọ vbe a doyọ doyọ si. Obọ vbe do vẹ na sẹ. Ọma, I rhie ese machine. Wọn i ga evba ne iran ya gbe. Ọ ga ese gbe. Ah, ji ọta wẹ nọ, nọ ye na miẹn vbe uwa vbe wa kakabọ gbe. Kakabọ, mẹ te wẹ ne imẹ rhie evba nẹ, mẹ ke a khian. Ọma ni kuẹrẹ yọ na. Kuẹrẹ yọ. Ni kuẹrẹ yọ. Si yọ se ne u gẹ rere ga. Ọma, ọ ga nẹ si ẹ la wa. U do wa mwẹ ese machine. Ẹ o, ọ ga ne a gie na tie wẹ ne u do rhie evba nẹ. Ẹ o, I ga ya sẹ mẹ gbe wo. Di mẹ ghi gbe ga nẹ, I si ga ya. Ọ fi gbe emwi ya rre evba. Ẹ te I vbe khama iran wẹ ne u zighi ka rhie evba nẹ nẹ, ọmwa ne ọ sẹ egbe ọ ka gbe ne wa rre udo. Ọ ma e ga nian, italẹ mwẹ rre ma sọn, wa lẹ nẹ mu yu owa, ma i rre, wẹ a lẹ nẹ mu yu owa ne uwẹ bu imẹ a di ese machine, wẹ a rre, ma koko dee. Ẹko mwẹ a wa vbe ya do nene ẹre na. Ẹhẹn, uwẹ ya kpaegbe sin, ọ ma rre ne koko nene rẹ. Ẹ i mẹ i werriẹ nọ, erha ma rere vẹ. Avbe ukpoko ne u viọ ke ezi koko rre nẹ dia, wẹ ma ya le nene evba. Ọ ye na miẹn iran do dulẹ viọ evba ni. Imẹ miẹn rhọkpa evba ni. Imẹ miẹn. Na ye khian. I ma wa ko iran kpe iran do viẹ, viẹ, viẹ rẹn rẹ gbe iko ni. Osanobua mwẹ la ọ. Usẹ na ko gha kẹ. Iye ọrẹ ma. Ma. Ẹtẹ nọ vẹ. Ọ sunu, vbene uwẹ ya tie mẹ, wa miẹn emwi ne imẹ ru a? Ah, vbene uwẹ wa ye na nian ọma. Ọ sunu ye. Ẹ ye fo vbe lala wa na. Wa li ba la, wa le fo wa la wa. Wa lọ na fo lobọ na rre, wa lobọ na kẹ. Ẹ o. De emwi ne ọ si ẹe, ne uwẹ ma ye ma gun wẹ. Ha? Igue na ne uwa lele khian na, ọ ma. Ọ ma. Ah? Ibiẹka. Ẹdia wa gbe. Uwa lele ẹvbo. Ya gha wẹ, a wẹ. Evba ye sin, ọ i vbe kpe awẹ edian gu wẹ ye, erriọ a wa lẹlẹlẹ bi vbe o. Ẹ i ba ẹwẹ la, ẹ i ba ẹwẹ la, ban wẹ na rhie okhuo wa la owa. Wẹ mọ ye emwa agbọn wẹ. Wẹ te mọ ye emwa agbọn wẹ. Iye, vbe ọ mobọ ye ẹre na? Vbe ọ ye ẹre, erriọ I li ba ẹre la owa, erriọ I li okhuo wa la owa. Ẹ na la, a rhunmwuda wẹ khu iba ẹre, wẹ khu ye okhuo wa. Wẹ mẹ sẹ ne ọ rhie okhuo ye owa, vbene uwẹ di wa sẹ na. Wẹ mẹ sẹ. Wẹ ghi mẹ ne uwẹ hu, ne uwẹ unu ukpo ne imẹ ya bi uwẹ. Ọ na miẹn vbene uwẹ da gri kpasẹ na nian, ẹ tu mu unu odukhun. Vbene uwẹ da gri kpasẹ na, ẹ sa khuo nian, ẹ sa ọmọ, ẹdẹ agbo ye ugbo, ẹdẹ agbo ye ogo. Bẹwẹ, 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 iran ya ni rre ọgbọgọ hia ghi gie wẹ. Ẹ mẹ ya gie wẹ, ọ gie ni rrọọ egbe. Wọ rẹn. Iran ya ni gie ni ya zagha. Ọ ma nuẹn. Ne ọ rhie iran egbe, ne a ma rẹn ọrẹrẹ. Mẹ wọ mwẹ buan nẹ. Iwinna okhuo ma mu imẹ na. Iwinna igue na lele ọmọ na. Ẹ o. Emwi ne ọ ma vẹ ne imẹ nian ne uwẹ wa ta, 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 ta na. Ọna ne iran na khama wẹ nian wẹ ọmọ uyi rre edian, ọ rre obọ odọ, ọ rre obọ na. Ya ghẹ evba, wọ vbe rre evba, ne imẹ na gbalama. Ọrọ. Wa te gbalama ba. Ẹ o, ẹ ni je eya eya. Wẹ mẹ ma rhie okhuo, ẹ wẹ wa ta na. Wẹ wa tian gbọgọlọbọ lele igue khian. U wa gbọgọlọbọ lele ẹvbo na khian. Ọ ma vberriọ. Ọdiọn wẹ idun khin na. Ọdiọn wẹ idun. Irọgọ nọ, erha ọdiọn wẹ idun. A, vbe a khian na, ọdiọn wẹ idun. Ya khian ọdiọn wẹ, wẹ erha ni ya re. A miẹn ọkpa ọkpa ne iran la vbe ẹvbo na, na na wẹ, do we. Mẹ ke wẹ, a ma mwẹ a mẹ nẹ. U ma ni igho, wẹ. La wa. Te mẹ na wẹ ne imẹ yi igho dẹ ọdiọn wẹ idun ni a ẹtin. Ni la vbe ya ya vbe owa. Ubele dali oko wa rre na. Ehio, vbene a ya rhie, ehio vbe ya lele. Dẹ khuọ vbe wa vbe rrọọ nọ, ne a lala owa nọkpa odọ. I wa vbe lobọ ila owa ni, I vbe lodọ ila din, I wa la khian. Ẹvbo erha mwẹ vbe iye vbe nu. I mọ ọmwa rhọkpa sa. Ọ da mwẹ, ne mwẹ khuo ni, mwẹ khuo evba o. Ọ kẹ, ọ vbe kẹkẹ ne uwẹ vbe rẹn wẹ ekhue. Ẹdẹ ne uwẹ bi mẹ. Wẹ mẹ vbene okhian gha ye. Wẹ ọkpa gha rre evba. Erha mwẹ gha rre evba. Erha mwẹ gha rre evba. Ekhue. Arria mwẹ, ekhue ghi mu mẹ, arria na. Owẹ. Lare je ogia sẹpo. Ẹguọguẹ ekhue, ekhue mu. Ẹdẹ ne uwẹ bi mẹ, wẹ ọkpa gha rre evba. Erha mwẹ ẹ vbe ne I ya ladian ẹre. Ekhue khian gu mu mwẹ, a wa be ekhue rua, ekhue dey mad. Ọ wẹ ekhue. Ẹ i le mwẹ, I la na, I le mwẹ, I le mwẹ, ne ọ khọn mwẹ ru. Sokpan ọkpa nọ, ọrọnmwẹ ọkpa rre do khama, khama, ọrọnmwẹ ọkpa vbe rre do kha wẹ, erha igbalama. Uwa usun, ya nọ wẹ wẹ vbe usun, u guan, uwa usun. Vbọ sunu da wẹ? Ẹmwẹ ọkpa, irhu wẹ ka ya ye a? Wa miẹn, uwẹ ma gualọ vbe do a vbiẹ vbe. Vbe ba ẹre. Eye ko wa ma vbe tie. Vbe ọ sunu, vbe ọ wẹ? Egbe ya ju erha ne uwa khian. Egbe ya ju erha ne uwa khian. Wẹ te rere rre nodẹ. Ọ ba rere kugbe ne egbe a wọ na, wọ ma ni na. Biẹ mwẹ ẹse. Ma. Biẹ mwẹ ẹse, ọkpẹ ni ke aro mwẹ na ni ya ghe ruẹ na. Biẹ mwẹ ẹse, ọkpẹ ni ke ghe ruẹ. Biẹ mwẹ ẹse, ghi ọmọmọ. Uwẹ do vba mẹ vbe agbọn na. Vbe ọ wa biẹ mwẹ ẹse khama emwi ne ọ wẹ. I ma te ro ni tobọ mwẹ ye unu mwẹ tama emwi ne u khin, emwi ne ọ wẹ, vbe ọ wẹ tama mwẹ. Wẹ ma i tama imẹ emwi ne ọ wẹ, dọmwa wẹ khin ya tama, vbe ọ khin? Emwi rhọkpa i de okay. Ah, I ma na, emwi rhọkpa ru mwẹ. Biẹ mwẹ ẹse, edede ka wo vbe a leke yi. Ewa. Ma, ah. Ibiẹka. Emwi sẹ ke emwi hanmwa na nẹ. Emwi ne I ru na gie a ẹmwata. Ẹhẹn, Abiẹse, wa gu mẹ guan. Ilẹmwẹ. Iya. Oghọghọ. Ilẹmwẹ. Wẹ vbe sunu re? Uwa mwa. Ọ te vbe kpẹ ne Osamudia mwẹ kpa. Abi te ọ i ne iyeke mwẹ rre mẹ ma rẹn. Is it Osamudia? Osamudia mwẹ. Do ne uwẹ ya lele? Ọmọrhie ọ mu mwẹ ya. Iye! Ọmọrhie! Iye! Iye o, Osanobua. Ọmọrhie mu ya, ọ mu wẹ ya gha. Heo, Osanobua, wa bọ khian la Ọmọrhie egbe o. Ọ gua khian gba Ọmọrhie o. Ẹre ọ fi ẹbọ dẹ kue ye egbe. Iye, Ọmọrhie. Abẹmwẹ sẹ. Ọmọrhie ọ mu mwẹ ya gha. Heo, Osanobua. Heo, Ọmọrhie rhunmwuda. Tama iye mwẹ. Ọ ma gu mwẹ tama iye mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, iye mwẹ, ọ miẹn mwẹ gbele wẹ iran mwa. Osanobua, wa bọ khian la Ọmọrhie egbe o. Heo, Osanobua, Ọmọrhie o, Osanobua. Ke wa hin wẹ na. Biẹ mwẹ sẹ. Nodẹ a de ke ruẹ. Enọ si ẹre ne I na ghe ruẹ, I ma na gu ẹre guan, I ma na fi ruẹ emwi. I wẹ oghe hia fẹfẹfẹ ne u khian tama mwẹ, ne u ru hia ne u do tae, ẹ i na miẹn mwẹ. Wẹ gha khama wẹ nodẹ, u na ba ru ọmwa ne ọ khian bi, u na sẹ emwi hia ma na uwa. Biẹ mwẹ sẹ, a mu ẹko nọ. Mẹ ghi nọ wẹ nian wẹ de te uwẹ hanmwa rhunmwuda mẹ rẹn ne ẹzẹ vbe iye. Ma ka wo vbe gberra nẹ, eni na ya ne uwẹ ru na, mẹ ka wo ya gberra nẹ. A mu ẹko nọ. Evba ni ma rẹn wẹ khian na gba rhie owẹ itala vbe ọkpa o. Evba ni ma rẹn wẹ khian na rhie owẹ itala vbe ọkpa, ima i fọkan mu ẹn ne odia dee nian. Zẹ vbe ọmọ ne u khin nẹ, ẹ i na ko ghe ruẹ. Rhunmwuda mẹ rẹn nẹ nian wẹ ọse ruẹ ẹ i rre owa. Ne ovbi ẹre ya kpa rrie Ẹdo nian, ọ ma he rre. Ne ọse ruẹ ya kpa rrie Ẹdo, ọ rhie odẹ uki nẹ, ọ ke isẹn nẹ. A mu ẹko nuẹn. A tu ke emwa na tie bu ẹre vbe imina. Biẹ mwẹ sẹ! Ma ye. A mu ẹko nọ. Iye ọmọ ru iye ọmọ ẹko mẹ. Ọmọ ru iye ọmọ ẹko mẹ, ọ mu mwẹ ya gha. Ọmọ ru iye ọmọ ẹko mẹ ye. Ọmọ ru iye. Ọ mu mwẹ ya gha. Ọmọ ru iye mu wẹ ya gha. Ẹ na, baba na mu wẹ ya gha. Ẹ? Ne odọ mu wẹ ya gha. Ne ẹdia mu wẹ ya gha. Ne ẹko na de la ọna. Ne agbọn mwẹ na, agbọn mwẹ emwi na ẹwu amwa. Mu mwẹ ye, mu mwẹ ye gha. Ọmọ ru iye mu wẹ ya gha. Vbe ẹvbo na. Wẹ khẹ mi mia. Ivbe si ne ma tama uwẹ wẹ e drugs ne u yọ lele ẹvbo khian, ghe ọ mu, a mu wẹ ya gha vbe ẹvbo na. Inu gba ẹre khama wẹ, wẹ wu na ne u yọ te ebe gbe ya kie, ya kie, ya kie. Ghe nian. Ghe. Iye mwẹ ọba, ọmọ uyi, ọ mu wẹ ya gha. Imẹ dẹ wu ye rre agbọn. U mẹ te rhan unu na ne u tama mwẹ. U vbiẹ ghi mẹ hẹ. Ẹ o, wa i khian wẹ da agbọn ẹghẹ. Ọ sẹ wẹ gha ghi rre de ne uwa i tama ẹn. Iran ne ọ ma gu mwẹ, iran ne ọ ma gu mwẹ gun. Iguẹ ọ ma gu mwẹ. Erha mwẹ. Vbene ọmọ uyi vbo? Ọmọ uyi vbo? Owa, ẹ rre owa. Ọmọ uyi rre owa. Ọ gha rre owa. Dẹdẹ ne uwa i do nena. Inu ke ọre ye na. A gha da efe, wẹ a gha viẹ vbe nana, ẹ, nene ẹko ẹtọ khian kpan nọ kua. Efe na nian, eo. Ew! Emẹsẹ. Efe na wẹ nene ne ẹko kpan nọ kua, efe na wẹ khian ya tama ọse wẹ wẹ, ẹ mẹ wẹ mu. De te uwẹ tama mẹ kẹghẹ ne iran dee. Iran obọ ne iran la. Ọ ma ta lẹ mwẹ rọ. Ah! Unu ni gbe ghẹ vbiẹ. Ẹdẹ ne ọ fi nene emwi ye uwẹ, ẹdẹ ne ọ fi nene emwi ye uwẹ, wẹ ma rra ẹn nẹ. U ma rra ẹn nẹ, u ma rra ẹn nẹ, ọ tuẹ ya. Uwẹ ma rra ẹn nẹ, ọ na tuẹ ye uwẹ. Ọmọ ya gha. Ye ọmọ ya gha o. Vbe a Osanobua vbe, erha mwẹ miẹn emwi ra? Ha? Vbene I na gha kpan ẹtin egwu. Ya ma ru yi. I kpọnmwẹ Osa ghẹ I do gha ruẹ vbe owa. Iran ni zẹ ebo wẹ congratulation. Ighọghọ nuẹn. Ighọghọ nuẹn, ighọghọ ne egbe mwẹ. Ọmọ uyi ne ovbuẹ. Ọmọ emwi ya gha wẹ gbo. Ọ hanmwa nẹnẹ. Ọmọ uyi ma ne iyẹn oghẹghẹ nọ, iyẹn oghẹghẹ nọ, ọ ma, oku nọ, ọ ma na ma wẹ. Ovbi mwẹ, ọ hanmwa ne ovbuẹ nẹ. Orhu ma eva, ma eva ikhin. I ma vbe rre, emwi gha gberra ọghe ẹzọ nẹ, a gha gu yọ, a miẹn otọ ẹre. Mẹ ma rre ọghe ẹzọ o. Ne imẹ na fọkan na, egbe balọ mwẹ yọ, ọ sẹ na fọkan. Wa wẹ, wa do mu igho ye orinmwẹ uhunmwu. Ne agbọn vbe rinmwian ighẹ rẹn wẹ, te ọ mu ẹn ya gha rua. Agbọn gha rẹn wẹ te ọ mu orinmwẹ, ọ mu uyi mu orinmwẹ ya gha, ọ gha rhiẹnrhiẹn, ọ gha lọghọ. Ọ sẹ adẹ, a sẹ adẹ, adẹ gha si ohunmwu wẹ, ọ sẹ ẹghẹ ni o. Ọ sẹ ẹghẹ ni nẹ, wa ẹghẹ sẹ ẹghẹ ni, ikpẹdẹ nẹ kan, ẹ i rhie ne uwa, wa do ya mu igho ye orinmwẹ uhunmwu. Ikpẹdẹ nẹ. Kai! Ọ ba gbe. Mo yi gbe muan, mo yi gbe muan. Eo, alama, ena vbe alama nian. Ọna alama. Eo, mo yi, ọ la vbọ nian, ma miẹn, ma miẹn. Sẹmẹ ẹ. Sẹmẹ ẹ, ya. Sẹmẹ ẹ, sẹmẹ ẹ, mọ suẹn. Mọ suẹn, mọ ya lẹ nọ mọ kọnọ. Mọ ya lẹ nọ mọ kọnọ khuo. Du wọ ya lẹ nọ mọ kọnọ khuo. Du wọ ya lẹ nọ mọ kọnọ khuo. Mu egbe nian. Mu egbe iye sẹ ma. Iye sẹ ma, ọwọ do a mu igho yọ vbe iyẹn. Mu egbe, mu egbe a tama ẹtin ra. Iyẹn ovbi ẹghẹ ni mẹ tin nẹ, ya khama ẹtin ra. Ya khama ẹtin ra, ne u miẹn na mu igho yọ. Ne u rhie okhuo la owa. Ẹ, ma miẹn ọkpẹ ne uwẹ kere kha wẹ ne I rhie okhuo. Ne I rhie okhuo. Banbanna nian, ẹ ma mu egbe ne a rhie okhuo. Te ima wa re wa. Ẹhẹn. De ne ọ ghi ọghomwẹ vbọ? A mu ako, a ma mu ako, a ma miẹn ne ọ yan ako vbe ẹvbo na. A rhie ẹvbo nọkpa, a gualọ ne ọ yan ako. Ọ i keke mwa ya gualọ sẹ ẹvbo ne ọ gisẹn, ọ miẹn ne ọ yan ako. Iye sẹ mẹ. Gie ekhue a muẹn. Ekhue mu wẹ, iyẹn ovbi ẹghẹ ne uwẹ ya do ni. Iyẹn ovbi ẹghẹ ne uwẹ ya do ni, ovbi ọkhan kherhe. U ya kpọnmwẹ wa vbe uwu a. U gha gie ẹvbo hẹn ne u ta na. U rhie, te u wa rhie. Te u wa rhie, uwẹ ye ni. Uwẹ ye, uwẹ vbe ni ye ye. Imẹ wa gui obi mẹ ke mwa khian. Ya khama ẹtin ra. Wẹ ni a do a mu ẹko, ni a do a mu igho ye okhuo. Ọ ghi mẹ. Uwẹ tie ẹbọ, uwẹ ovbi ẹ. Ha? Uwẹ ovbi ẹ ọkhan kherhe. Ovbi ọkhan kherhe. Ẹ o! Ovbi ọkhan kherhe, uwẹ tie ẹre. Ọma, uwẹ, uhunmwu okpia na i la wẹ ẹre nẹ. Ọ wa na rẹn ghẹ ovbi ọkhan kherhe. Wẹ na gualọ ne ọ mu ẹko nẹ vbene imẹ ye, mẹ mwẹ obọ vbọ. I ma ọkpa vbọ. Ẹ o, iye, a wa yo gba. Ọni vbe wẹ nẹ. Ẹhẹn. Unu gba, unu gba wẹ gha nẹ kpọmọ. Ẹ, ọ gualọ nọ. Imẹ, iwẹ. Wẹ nọ. Emwi ọvbehe rre evba. Wẹ rre evba, la wo, iye. Iye, iye, ẹgun mwẹ yo fi wẹ ni. Ẹgun mwẹ yo, ọkhọn ne u da gri kpa, ẹgun mwẹ yo fi wẹ ni. Ẹgun mwẹ yo fi wẹ ni. I wa khama wẹ ni, iye a wẹ gbe la mwa, iye na wẹ gbe la mwa. Enu gualọ wa miẹn. Emwi ne u gualọ du, ọni vbe si ne wa ladian vbe ẹvbo na, u mu egbe. Wẹ, wẹ. Mẹ ta tu wẹ a fi ẹbọ. Wẹ ẹ vẹ vẹ ofiẹ. La wo wo, I wa ye Osanobua olokun inian. Wẹ. Wẹ ne ọ gualọ ne ọ mu ẹko nẹ, I ma ọkpa vbọ. Amen. Wọ mu nẹ. Iye wẹ rre na. Mẹ a khama iye. Mẹ a khama iye. Ẹ wẹ iran wa gu ọmwa fi obi khama iye vbene ọ nọ ru ẹ nọ ru ẹ. Iye eyanyan ne iye do yanyan mwa na vbe ẹdẹrọ. Wa nu ye, wa vbe ne iye ye, ma ka mẹ. Yala. Tota, tota mudia kọe. Tota mudia kọe. Ne ekhue na mu ẹni. Uwẹ, ọna ẹmwẹ ne u mobọ tama mwẹ ne ọ sọnnọ mwẹ o. I ghẹ rhie ekhue mu mwẹ, ekhue mu mwẹ. Wa rre ne usun, ekhue ne ọ tie a mu mwẹ, u rre ne usun ne ọ gu mwẹ rhie ẹre fua. Ekhue mu wẹ. Ekhue mu wẹ, agrikpa vbene uwẹ sẹ, eban wẹ ye si ọmọ ghẹ, ẹ u wọ yan ẹn. Vbene uwẹ da agrikpa sẹ na. Wọn egbe a ladian, agbọn egbe ladian. Wọn egbe ladian, ye egbe bun san ladian ba, ye egbe bun. Ya khama ẹdẹ ogbo, gu ovbi ọkhan kherhe, u ya bọ mwẹ vua. Wẹ mu. Ẹ ọkhọn ẹ, ọkhọn ẹ, ẹ mọ yan mọ, wẹ na khuẹlẹ ne ọ yan mọ. A vbe gba ọmwa ba orhiọn rhie gua. Ẹ mọ yan mọ, not me get the pikin. Ẹ mọ yan mọ. Ẹ, mọ kpa ọmwa ne ọ bọ wọn, ọ tie ovbi ọkhan, ọ tie ọmọ. Mọ kpa ọmwa ne ọ bọ wọn. Ya ghe uha. Wẹ. Ọkpa mwẹ odin, rhunmwuda wa rere rre, dede ne ọkpa vbe emwa na. Ọkpa ẹtin a stay yọ. Ọ ya mwẹ na wẹ, wa do ma. No do mu mwẹ rere. Wẹ ka khama na wẹ ya rre, ya do mu ya rre. Ẹ, ọ tama mwẹ. So, promise me, ma wo ni na do miẹn wẹ, akhuẹ na wẹ, ikebe nọkhua ya mu wẹ, ma mu ikebe nọkhua. And ma ho ni mu ikebe nọkhua. So, ya sẹ ọmwa ban, ya bu ẹre nọ, ọ tie ra nọ. Ne ọ bu iran ni kẹ na kha nọ. Then, wẹ vbe khama iwu wẹ, iran fix date. So, wa gele wẹ itọ, igho ni ya. Ẹ wẹ, emwi rhọkpa hin. Ẹ ya tama iye mwẹ. Mo understand you, na, ẹ. Ẹ o, emwi rhọkpa, I wẹ ya tama iye mwẹ worry. Emwi rhọkpa, irẹn emwi ne u ta. Okay, I want to carry. Iye mwẹ. Ọmọ ẹmwẹ sẹ. Ọladiaba. Ọre, ba ma wẹ sẹ. Ọwọ, I vbe dẹ tie ọvbehe. Osanobua. Ẹ te tie oghian wa de yi. Wẹ vbe sunu na? Osamudia mẹ rre. Osamudia mẹ rre. Ọ wẹ irẹn khian mu mwẹ gha rrie Ẹdo. Zẹghe mwẹ ọghọghọ. Sokpan ọkpa nọ, vbe a ya tama ẹre wẹ iran. Ah, ọmọ ru yi, ẹ wa bọ wa sẹtin la egbe vbenian na. Ọ ma, okay, wo khian ruẹ na? I ma zẹdẹ, mẹ vbene a khian, mẹ vbene a ru ẹre. Te rre ẹwẹn ne I te tama ẹmwata. I wo lọghọ, sokpan u tama ẹn, u tama ẹmwata. Enu do hẹ, u sẹtin do hẹ nian ne u do lele arriẹdẹ, ọ i sẹ odọ ne ọ do ya, do miẹn wẹ uwanwan. Ẹn? Wa tama ẹn nian ne uwa rẹn. Ẹ ya suẹn. Ẹ ya suẹn, a tama ẹn. Ghi iran mwa. Abi ne I wẹ ya vbe miẹn, ma vbe koko tama ẹn. Ẹn? Uwẹ wẹ yẹ mwẹ wẹ I na lele okpia, ọmwa vbe guan yọ, ẹ yẹ mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, ya ya. Wa try. Ya ya ni tama ẹn. Tama ẹn, tama ẹn. Rhunmwuda u sẹtin do a mu ẹ, u sẹtin do a mu ẹ lẹ nẹ. Ẹn? Wa tama ẹn. Sẹ. Ọmọ ro yi, ọmọ ro yi. Samudia, I ma ya wẹ ne ọ ma wẹ, I deserve. What do you mean by that? Oya. Emwi ne ọ ya kha, emwi ne I ya kha wẹ, wẹ u ta u khian rrie vbe a ye Ẹdo. I ma ya vbe te lele wẹ a ye Ẹdo. Why? Rhunmwuda emwi ne ọ sunu da. I understand. What's sunu da? Iran. What? How? Mama, ọmọ ẹkpo nọ. Talk to me, what happened? Ọse mwẹ ne ọ kpọnmwẹ ye. Ọ mu mwẹ ya gha. Ọ na mu mwẹ ya gha, ọmọ rre ye. Wẹ gha ma ẹmwẹ ye wẹ ọmọ rre ye gu mwẹ gu ha. Ọmọ rre ye, ọ mu mwẹ ya gha. Jesus. My friend, ọse mwẹ, ọ na mu wẹ ya gha. Ẹ, wọ yẹn, wọ wẹ yẹn miẹn vbe agbọn. Ah, ah, ẹ, wẹ ma ghi miẹn okhuo vbe ẹvbo. Vbene ima wẹ ku sẹ. So, ena ya sẹ ẹre na miẹn wẹ, ẹmwẹ wẹ fo vbe unu ẹn. Ne ọ na ya wẹ si iwẹn ẹdẹdẹ egbe ma mẹ. Ẹhẹn. Kai, avbe miẹn ọse mwẹ. Sokpan ọkpa nọ. Yes. Mọri, Mọri, ẹ o, degbe iyẹn ne ọ ma ma ne uwẹ ya gu ẹguẹ. Ọha ma mu uwẹ ne ma gbe gu uwẹ. Wẹ na ya mu girlfriend mẹ ya gha vbe oha. Iye rre uwẹ dian. Ọsẹ na kpe braces ma mwẹ wẹ a, ọvbokhan ne erriọ mose, erriọ wọnọ, erriọ wọnọ, erriọ wẹ dia. A? Wa ghe mwẹ balebale. Di mẹ guan fo. Ẹ o mudia nẹ, ne imẹ rhie ẹghẹ ne uwẹ gberra. Ne uwẹ gha re. Ẹ o, make you pass, abi? Gbe, oku ne uwẹ ru. Uwẹ gi mẹ gberra. Gberra. Problem rọ. Comot for road. I go comot for road. Ya kpa ye dere ne u gberra. Wẹ worry. A nọ yẹn gue na. Problem no dey. You dey hear me? Problem no dey. Wa vbe comot ru yo. Any comot for road make you pass. No worry. That's your boy you are. Ne iran rre owa. Ya ma oyi. La owo la mẹ nọ. Ovbi iye rre nena. De ne ovbi iyọ mwa. Ẹ o, ke do a dee ne imẹ ya sẹ emwa na, u wa tie imẹ ọzua. Imẹ emwi ne I ru. U tie mwẹ okhuo ne ọ mwẹ ọdọ. Okhuo ne mwẹ ọdọ, mẹ a wẹ okhuo ne mwẹ ọdọ ya wẹ do aro. Wa vbe ovbuẹ, wa vbe ọmọ odi ne ovbuẹ, mẹ a wẹ ye uwa ro. Wẹ ku emwi wa fi obọ yi na. Ọna sẹ ho gui, u he gui, ọ sẹ ọe. Ovbi uwẹ ghi rhan ua, ọ i mu ovbi yi, ọ i mu ovbi mẹ yagha vbe ẹgbo. I na vbe rre, I na vbe ma ye zọ rre o, wa do mu igho yọ uhunmwu, wa ma vbe zẹ owa ọkpa, a ma tu wa zẹ owa erha ọmwa, I lele. Wa na wa sẹ emwi a vberriọ. Ne iran zuọ khian, kaka ọ zuọ, ọ ma emwi ne ọ ru. Ẹ o, ma kha. Ọ ma. Ma kha la o. Ee, ọ zuọ ne uwa tie mwẹ ẹre ni, mẹ a suẹn aro emwi ọ zuọ nian. Mẹ a suẹn aro emwi ọ zuọ nian. A ma wẹ ọmwa na gbe, ọmwa na gbe, a ma wẹ ne ọ ghẹ viẹ. Ude ne u rẹn vbọ yi? Mẹ gha rre wẹ ba do a ru khuẹ, khuẹ, khuẹ. U rẹn emwi ne u ru, wa vbe ru, wa rẹn emwi ne uwa ru. A gha gberra emwa na nẹ, wa bọ mwẹ rre. A gha gberra emwa na nẹ, emwi ne ovbi uwẹ ru mẹ na mu ẹse ikọdiọn wẹ, wẹ ma emwi ne ọ khin. A ma wẹ police station. Italẹ mwẹ rrọọ. Igbe ni wa do ye wẹ rre, a vbe ivbi ẹvbo a si mwẹ khian, iran na na mwẹ khian, ya vbe miẹn unu ya ta wẹ, ghe unu gba ni owa wẹ, ghe emwi ne I do tama wẹ, wa ma gbo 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 wẹ ne okhian. Mẹ a vbe miẹn unu ya ta. Italẹ mwẹ rrọọ o. Igbe ni do ye wẹ rre, ghẹ gha yan oyin na kue ni. Ẹ gu mwẹ su vbe wẹ wẹ o, ya su vbe wẹ wẹ. Emwi ne a wọ ma re, emwi ne a ru wẹ, ru mẹ o. Emwi ne uwẹ ru mẹ na, a wọ ma re, a wọ ma re. Ọ gha ọmọ ye emwi ne imẹ ta. Ọ miẹn a gu ẹguan sẹ vbe iye ọ rrie, mẹ a miẹn nena. Mẹ a miẹn nena. Khian unu na ya ru emwi ne ọ kan ẹmwẹ ovbi ọkhan na. Ọ wẹ hẹn. Okay, do unu ọkpa mẹ a kha, vbene iye na ye na, ẹmwẹ ne iye ta na nian, ne ọ ta khian na nian. Ha? Ọ gha do gberra emwa nian, dẹ mwẹ, I dẹ mwẹ. Ọ khian ẹmwẹ ọgbọ mwẹ wẹ. Ha? Vbene ovbi ọkhan na, ọmọ uyi na ghi ye uke gbọ biẹn. Vbene ọ na ghi ye uke gbọ biẹn. Ọ wa ma, ọ sẹ ne police station kpa, Osanobua gie a rrie police station kpa. Dobọ wẹ ni mwẹ. Ya gie rre. Oye. Ọbokhian. Ọmọ ye. Sẹmudia ne kọ. Iye họn o. Ya ye kẹghẹ ni a dee. Iye rrọọ. Ẹdẹ gha ye. So, I ghi rre, ọ wẹ na khama vbe ne ọ sunu. Ẹ na wẹ ya, ẹmwata. Ẹ na wẹ ne I ka do miẹn ọnii. Wa ghi khian vbe dian. Italẹ mwẹ ẹdẹ rrọọ vbe. Italẹ mwẹ ẹdẹ rrọọ. Rhunmwuda, de te abiẹmwẹ ẹse rere tama imẹ, ẹghẹ ẹse kere emwa sẹ na, ọvbokhan ma gie irẹn tama mẹ. Ọ wẹ ne ọ rrọọ mẹ wa mu ru. Sokpan a rhe te na ta na mẹ ye evba ni rre nẹ, I ya sunu vbe ẹguọ ẹre nẹ, na khama ẹn wẹẹ, a biẹ mwẹ sẹ na gele do biẹ ọmọ na nian, ọvbokhan ni na do wan rre. Vbe ẹghẹ tama ẹn, a biẹ mwẹ sẹ khian rhan unu ya tama ovbi ẹre wẹẹ, ghe emwi ne irẹn ya biẹ ọe. Ghẹ tama irẹn ya gha vbe oha. A, ne wa lahọ, wa ru emwi sẹ ẹbo, wa do mu igho ye ọhọn. Wa rẹn ne egbe ọkhan uwa, ne egbe vbe ọkhan imẹ. A kẹvbe ọkpa rre nẹ, wa do mu igho ye ọhọn, wa do ru emwi ne ọ wa khẹke, wa ru emwi ne ọ khẹke. Talẹ mwẹ rrọọ. Erriọ Edu ẹsẹ. Wẹ dẹ gbe okhuo. Eke ne a gbe okhuo ne ẹmwẹ ọdọ yi, ọ gbe mwẹ yọ. Iran vbe iye, iran gbe mẹ yọ ada ni vbe ẹdẹnẹdẹrẹ. Dia ma na rherhe do mu igho ye ọhọn. Ma iye, ihe unu ta na. Iye, emwi ne ọ wa ya mwẹ sẹ edian wẹẹ, emwi ne ọ wa ya mwẹ do nọ, ọre wẹẹ mẹ te mwẹ action ne imẹ a te take. Ọ ya mwẹ do nọ wẹẹ, u wa ye khian sẹ, so that imẹ ke na miẹn aro. The action ne u ya te take wẹ. Iye, ẹgbokho, a sẹ ẹzẹ ni nẹ, a fi gberra. Ẹ mudia, mudia mwẹ mwẹ. Mẹ ma de action ne uwẹ a take na nian, dọ ma sẹ ọghe mẹ, ọ yi mẹ nọ. Ha? Ọ wẹ vbe obẹ aro, ọ rrọọ ekhọe. Wọn, wẹ dẹ gbe okhuo. Wọn. Ehọn. Ehọn o. Ni do a khian ye, ọ ye. Ee. Ọ bu khian. Ẹgui. A wẹ ne uwẹ gha kpa ọsẹ uwa, a gha zẹ ọse nẹ, wa i sẹ rae. Ne uwẹ ya kpa ke do a dee nian, de te uwẹ rre nene ẹvbo na nian, emwi ne ọ sunu na nian, egbe ẹghẹ sunu. A? Ọ mu ovbi mwẹ nian, ọ mu ẹse osẹka. A ghi vbe ne undẹ undẹ ne egbe ma khọ, ne ọ fi owẹ khian ẹvbo ọghẹdẹ ne ọ ma wo. Ọ mu orinmwi ya gha. Ọdiọn wẹ ne ọ wẹ ne I hẹ wẹ vbe egbe, ọ zẹ, de ọdiọn wẹ emwi ne imẹ ya ru iran miẹn. Iran rẹn mẹ vbe ẹvbo na nian. Mọ ye. Mu egbe. I ma rrie. Unu mwẹ ke rrie. Mu gbe a mu igho okhuo. Mẹ ma rẹn khama uwẹ mẹ a rrie okhuo. Wẹ igho mẹ sẹ ne uwa ya rrie okhuo. U na mu emwi wẹ ne ọ rre ototọ na. U na mu khuakhua yọ ọghe ovbi ọkhan kherhe. U na khuakhua yọ ẹre. Ọmọ ghi la ẹre na nian, u do do rre vbene ọ kobozo. I wẹ ne I khama wẹ, mu egbe, mu egbe, iye sẹ emwa, iye sẹ emwa na. Ọ khẹke ne ekhue gha mu iye. Ọ khẹke ne ekhue gha mu iye. Vbọzẹ? Iye gha i sẹ emwa. Iye gha i sẹ emwa, iko iko rre a. Ọ khẹke ne ekhue gha mu iye. Iya, rhunmwuda ovbi ẹre mu ẹko. Ovbi ẹre mu ẹko, irẹn kha mu ẹko nẹ a? Mẹ. Mọ Uyi. Wẹ na ọ gualọ ne ọ mu ẹko nẹ, ẹ i mẹ ne ọ mọ Uyi. Uyi. Wẹ na ọ gualọ ne ọ mu ẹko nẹ. Uyi. Uyi. Ọni gba han wẹ ti mẹ vbe ọ ghi na. Ikun Osanobua ẹre gu igba nọ. Iye hu iran ya rrie police rre. Police, wẹ na tie police. Oh, ekirikiri vbene iran ni zẹ bọkha ẹre. Ọ rrie police rre. O nene police. Akharo Osanobua iran ke dee. Agbọn na, ẹ i ma vbe avbe police ye. E gọọmenti wẹ ne police gha gba oghẹ ma ni rre ẹvbo na. E police gbọmwa. Ẹ, otọ police khian rre nian wẹ igbeku ye ẹvbo ghi mu ẹko nokhuo. Wẹ ne iran dee na. Erha imẹ gha ru uwu egbe nẹ. Imẹ ghe uwu egbe nẹ mwẹ. Ọ i te imẹ ghi uwu egbe nẹ. Vbọ i kan mẹ? Vbọ i kan mẹ, ọ sẹ ne imẹ ra sẹ. Sokpan ọkpa nọ. Obọ mwẹ, ekeke wiẹ. Wọ, ọ gha re police mu ivbe la evba. Iye, ẹ i emwa na ke wiẹ, ke emwa wiẹ. Vbe wa ke emwa wiẹ, ọ ye mẹ sẹ. Wẹ ne ọ ya kpan nẹ ẹko, ọmwa ọmọ ne ọ mwẹ wan, gbe mwẹ wẹ imẹ mu ẹko ne irẹn. Mẹ wa imẹ mu ẹko nẹ. Hẹn? Ọ ma miẹn ọmwa mwẹ mu ẹko, ẹ ghi kpan nọ ẹ. Nọ kpan nọ. Ọ kpan nọ, la wo wo ẹ, I wẹ I khama wẹ, iye, ẹ dẹgbe ye mwẹ na gha mwẹ orhiọn o. Ẹ dẹgbe ye mwẹ na gha mwẹ orhiọn. Ekhue ẹdẹ vbe mu nene iye. Ekhue mu. Uyi! Uyi! Ejọ! Ma Uyi! Hey! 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 Ọna ma nian. Hey! Hey! Iye! A biẹ ọmọ ne ẹ mwẹ ọmwa, I ho gie avbiẹ Osanobua. A na biẹ ọmọ ne ẹ mwẹ ọmwa, I ho gie avbiẹ. I ho gie ọmọ Uyi, ọmọ Uyi na. I a Osanobua. Iye, iye o, iye, iye. Okay. Police. Police. Ẹ o, Osanobua, kere kere ulẹ de na. Iye o. E police. Ọ arrest owẹ. Iran mu owẹ ọmọ ro ye. Iran mu? Iran mu ẹ. E police? Yes, ọ wa khian dee. E police iran na wa gba mu. Ẹ ma ta ta na. Irule a dee do tama wẹ. Iye bẹ mwẹ sẹ, iran wọ gie police nọ do. Ah! Ita. I rrie owa o. I wẹ ne I do tama wẹ. Mo se mwẹ. Lare, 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 lare. E station ni a mu a rrie. Iye. Ah, I na wo wo the station of him. Bi mẹ ya ẹ. I wẹ te iran mu ẹvbo dẹ na wẹ ne I do tama wẹ. Mo se mwẹ, mẹ mi do. Lare owa dee. Ẹ o, bẹ nu yi. Iran gu yi guan o, bẹghe. Ẹ o, Osanobua rere wẹ nẹ. Ẹ, vbe I laghe nian. Vbe I gualọ vbe ọmwa na rrie nian. Ẹ o, iye. Ẹ o, Osanobua, ọ da tie ra ya ka yo a. Ọ da tie ra ya ka ye, a gu yi guan mwẹ. Iye gu yi guan mwẹ. Osanobua, ọ vbe ma ghi gu ẹkhu. Ẹsẹ iṣẹ ma wẹ dẹ, I ma ye dẹ. Ẹghẹ mẹ na diguẹ nọ, u la o. Ọse wẹ ne Uyi, ọ kẹkẹ evba, Osanobua ne gie kẹkẹ. La o, na bele ẹre. Iye, ọmọ Uyi, ọ rẹn o. Ọmọ Uyi rẹn o. Vbene ọmọ Uyi na rẹn wẹ e girlfriend mẹ ne ọ khuo ne imẹ wẹ mẹ a rrie. Ọ ma mu ọmọ Uyi rre, ma gbe kọ ẹre. Ọ na ya mu ẹre ya gha wa. Owa for that matter. Ẹre wo owa, a ma wo owa vbe nọ, ọ vbe a ma. Uwu oha. Ah, no, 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 no. La wo mẹ. La iwinna esu na khin. Esu a khian wẹ mẹ erriọ wa ya winna. Ọ unu wa khin oghian egbe. Wẹ ne mẹ na ke miẹn ovbi ọkhan ni vbe ẹvbo na. Ẹ na ke miẹn, ọ ma wa ọse wẹ nọ. Ah, la wo mẹ la o. A miẹn na bẹgẹ, a miẹn na bẹlẹ, lahọ. Ẹmwẹ ne uwẹ na. Rhunmwuda wẹ, ẹmwẹ wẹ, ẹmwẹ wẹ, a te ya gu ye, a biẹ mwẹ sẹ ban nian. Ọ na wẹ, ne ọ rhirhi ta, u do khama mẹ, wa la rre evba ni. So, ma na, ọ vbene na, mẹ te te emwi rhọkpa concerning the matter. Wa te wa bu ẹre na, wa khama ẹre wa, ghe, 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 ọ wẹ na ẹvbo wa, ọ wẹ na ẹvbo. We take it from there. Lahọ. Ọse wa khin. Yẹn ma ẹvbo ọse ma khin. Yẹn ma kẹ ẹvbo ọse ma khin. Ọ na ya mu okhuo ne imẹ wẹ mẹ a rre, ọ na ya mu ya. Ọ ma ẹvbo ọse ma khin. Yẹn ma rẹn. Ọ khama ọ ma rẹn. Ọ rẹn nian, ẹ te irẹn ru na. Ọ rẹn ru. La wo wo. Obọ na gbe ovbi ọmwa vbe ya si ẹkẹ gbe ne u la o. Kene wa ye ne wa mẹ. La wo wo. Ọ take correction wa. La wo wo la o. Wẹ na tie wa ni correction center. Ẹyan tie. Correction center a tie. Ọ gha ladian, erere gba nẹ. Dọna mi boya ladian o. La o. La wo wo. Ọmọ, eni gha ru na, u do ya biẹ mwẹ sẹ, u ya re viẹ, emwi ne ọ rhirhi ta, a ya wẹ. Wo wo, emwi ne I ta, mu ẹre o la o. U do ye. Ovbi a do wa ma rinmwian mẹ, wa ghi rinmwian mẹ ba. Ovbi uwẹ ma kan wẹ girlfriend mwẹ, ọ na ya mu ya gha wa. Ọ ma, ọ rrie oja wa. Ya vbe, ọ kpọnọ gbe kan. Ya biẹ mwẹ sẹ. La wo wo ye lahọ. Avbe ikhuo ọmọ dan nẹ kpẹn egbe ra. La oye mwẹ ne I ye la o. La o. La o. Ena ma sa. U ma ye gọọmẹnti nian o. Ọ rre emwi na nian. Ọ la, la wo, la. De ne uwẹ ghi rinmwian mẹ yi vbe ọkpa? Ẹ o, rinmwian kuẹ na, de ne uwẹ ghi rinmwian mẹ yi vbe ọna? Rinmwian kuẹ vbe iye mwẹ, rinmwian kuẹ ne a bele mẹ ye. Orhioya kua vba ni nian. U la. Ohan ma muẹn, ọ na mu ovbi mẹ, ọ na muẹn ya gha vbe oha. Ẹ na vbe rhuọ yi o, mẹ ghi vbe emwi ọvbehe ne uwẹ, inu gba mẹ bu wẹ rre. Inu gba mẹ bu irẹn rre. Uwa do ru emwi ne ọ khẹke. De te uwa danmwẹ hin mẹ, ẹdẹ na hia nọ, ne a la gberra na, a miẹn ra? Mẹ ma hia. Imẹ ne uwẹ do rinmwian mẹ na, uwẹ khian yi mẹ khian ọmwa dan. Ọmwa dan wẹ a yi mẹ khian. Ẹ o, ne ọ si mẹ na rinmwian uwẹ, ọghe ne uwẹ ta ban. Ẹ te mẹ ma rẹn. Wẹ gi mẹ uwu irẹn ma ke odaro. Vbene ọ ya ye vbe khin mẹ, I ya viọ avbe gberra, viọ egbe mwẹ ba ẹre. Ọ gha gu mwẹ ru vbe iyeke ẹre ra, vbene ọ ma na ye ehe. Ẹ gu mwẹ ru nian. I nọ ọ hu irẹn rrie. Ọ gha gia ru vbe iyeke ẹre ra. I nọ wẹ khian ru, ọ wẹ hẹ ọ ghi irẹn rrie. Ẹhẹn, wẹ mẹ khian hẹ na. Wẹ, de ne uwẹ rinmwian mẹ ba na, imẹ ye nọ ta na, de ne uwẹ rinmwian mẹ ba, mẹ ọ yan mọ ne a gbe ubi yọ aro, mẹ ọ yan mọ ne a mu a rrie oha, ne a ya ye, ne a ya, o, wa sẹ vbe a re, de ne uwẹ ghi rinmwian mẹ ba na, de ne uwẹ rinmwian mẹ ba na, wẹ tama imẹ. Ha. La o ye mwẹ. Wẹ, emwi ne ọ wa rre uwẹ, ne ọ wa rre uwẹ ne ima ye na, ne ima wẹ wa ye na nian, mẹ hia ẹre. Zẹ vbe ọmọ, zẹ vbe iye ọmọ, I wa hia kakabọ. A i miẹn emwi ọkpa nẹ, inu gba mẹ rhie uwa. Inu gba rre wẹ, wa do mu igho yọ uhunmwu o. Wa do mu igho yọ uhunmwu. Ọ ke biẹ, wa do mu igho yọ uhunmwu, wa wẹ hẹ o. I ma miẹn uwa. Iran ma wa so emwi ya vberriọ. Ẹ gu mwẹ sẹ a nian. Ẹhẹn. Ọ rre obọ gọọmẹnti nẹ, ẹ ghi rre obọ imẹ. Ẹ ghi rre na rre obọ imẹ ni wẹ na do rinmwian mẹ. Wẹ ka rẹn mẹ vbe ẹvbo na rhia mẹ wẹ, mẹ ru emwi ne ọ wegbe, I gua ru emwi ne ọ wegbe. Ọ la hin obọ imẹ nene, ọ rre obọ gọọmẹnti. Uwa vbe ya, u vbe ghe, u vbe yerre wẹ 21 years, ẹ i iran gbe vbe prison. 21 years. Ọmwa ne ọ mu ọmọ ya gha, 21 years ọ gbe vbe prison. Ọ mu ẹn ya gha. Mẹ hia ẹre vbene ọ khẹke. Ẹghẹ mẹ ya bu uwa rre ni, wa do mu igho yọ uhunmwu, wa do miẹn ẹgbọ ẹre. A ghẹ miẹn nena nian. Ẹ ghi rre obọ imẹ nian, ọ rre obọ gọọmẹnti. Obọ gọọmẹnti ọ ye. Wẹ do a rinmwian mẹ, de orinmwẹ ne uwẹ rinmwian mẹ na, de mẹ khian khian hẹ, de mẹ khian ru. Ẹ o, vbene ọ na ye na, wẹ dẹ ku ye yi. I vbe gbe ya rinmwian gọọmẹnti, wẹ gọọmẹnti make una leave am. E no do am again. Ọ mu ẹn ya gha, a ma mu ẹn ya gha. Ọ mu ẹn ya gha. Ẹhẹn, u de mi ya kha vbe gọọmẹnti, e no do am again. Osanobua gu mwẹ miẹn okuo, e no do am again o. Madam, a rrie owa. Ah. Ya rinmwian gọọmẹnti, ẹ i mẹ. Wẹ ya rinmwian gọọmẹnti. Ọna wẹ wa sẹ ọgba na. Samudia vbe ghe. I wa rre do khama ẹko na. Imẹ mwẹ ne vbe họn wẹ te I khian rrie. I mu egbe nene I khian ya rrie. Oya bugbe. I i te sẹ ẹko na yi. I i te si a re. Vbọ rre ọmọ nọ? Iran vbe rre ọmọ nọ, vbọ rre ọmọ nọ? Emwi rhọkpa i rre ọmọ nọ. Ẹ danmwẹ. Ẹ danmwẹ. Rhunmwuda wẹ, u ma rẹn dẹ ọmọ na kpa ẹre Osanobua khian rhie ne uwẹ. Ẹ danmwẹ, ọmọ na hia gba ruẹ. Wa vbe biẹ ọna nẹ, u vbe do biẹ ọvbokhan mẹ. Uwa, ọ mẹ gha bọ chẹn ma. Ọmọ na ya rre ne hospital, ma ya ghẹ ma. Uwẹ te I le evba ni ban. I le evba, ẹ na ke miẹn, ẹ na emwa ke wẹ. Mọ suẹn, mọ suẹn na, I le evba, ya rrie ẹre, ya rrie ẹre. Rrie ẹre, ya gba ruẹ. I ya rrie ẹzẹ vbe ọvbokhan mẹ. Uwa, uku mwẹ ya rrie ọhian, u danmwẹ. Ya rrie ẹre. U mu ẹko, u ma mu ẹko, ka khama wẹ ye otọ. Wẹ ya ke do rre, ya do rhie emwi ya ọmọ ye khẹ. Imẹ hia rhie uwẹ ba ọmọ na. Ọmọ rẹ ye, ọmọ rẹ ye ni mi wa wa ku mẹ sẹ mi na. Wa ghọghọ, wa mu mu ogie, wẹ vbe khin na. Oghọghọ, oghọghọ gele ni wẹ. Emwi oghọghọ na khin, ọ khẹke ne iran ghọghọ. Ẹmwata. Rhunmwuda ẹmwẹ okpia ne ọ khian danmwẹ egbe ọmọ na, wa dobọ miẹn ọlọghọ. Osamudia mẹ, wẹ khama ẹre dẹ wẹ ọ rre. U na do wa vẹ sẹ, u na wẹ ne u tama ẹn, u tama ẹn nẹ. U tama ẹn nẹ. Ọ wẹ ne irẹn gbe okhuo ni ghẹ a vbe orhiọn, wẹ irẹn a ye rhie mwẹ zẹ evba nẹ. Ẹmwata. Ọ wẹ irẹn biẹ ọnọna nẹ, ọ wẹ do biẹ ọghe irẹn nẹ. Ẹ, Osanobua o. Ọ biẹ ya wẹ nẹ. Isi o, ẹmwata. Osamudia mẹ na. Hiu. A miẹn okpia ne ọ de vbe, Osamudia mẹ. Hiu, baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ na rhie egbe ọse, ogbo egba khian vberriọ ne ọ na rhie ne ọse mwẹ. Eo, baba, wẹ sẹ. U ma miẹn ọmọ ru yi ni, I wa bọ khian la egbe. Ọ la egbe ni. Eghan ni ne ọ ye ni, ẹdẹgbe miẹn u ya lati. Awa! Ye kue vbe miẹn u, ye vbe miẹn u rhunmwuda. Ọmwa na mu ya gha, iran wẹ te government, iran wa gbe iran wa vbe uwu evba. Erha iran kha re. Ọni rape. Rape! 21 years. Iran wẹ vbe 21 years, iran vbe rhie yọ. Iran wẹ almost 50 something years. Hey! Ọ i ke la zẹ ta wu ria. Ọ khian wu ria, you we ghan ni. Hell! Ọ wu yọ. Mẹ ti ghọghọ o, ẹ na wẹ mẹ si David Okama, ọ sẹ na ghọghọ yi o, gẹgẹ. Itu.